Ja nie wiem, z kim ja śpię. Co to za zwierz w moim łóżku? Czy to jest jakiś wilczek mały? Albo wilczur? Może Doberman? No chyba jakiś piesek. A może Lemur? No może to jakaś małpka jest taka. Ale matka opowiadasz bzdury. No przecież to Bartuś. Ja się już przyzwyczaiłem, że jestem panda wielka. A wcale że nie, bo jesteś cielaczek, taki biało-czarny cielaczek krówka. Oj, ta nasza matka to by mogła bajki pisać. Był sobie wilk, co przytulał cielęta i cielak, który kochał bardzo wilczęta. Ja Edek to nawet nie pytam, co jestem. No ty, Eduś, to jesteś byk albo dzik. No to się dowiedziałem. Ale, ale zaraz. Jeżeli miłość to jest krówka, to ja jestem kowboj. Cowboy, Bartuś. Matka, od dzisiaj nie jestem zbój, tylko kowboj. Słyszysz? No, proszę bardzo. Kowboj śpi z krówką. Posuje Żaden tam wilczek. Też coś. No, to mi się spodobało. Mam nową ksywkę, a prezes może mi tylko zazdrościć ten byk albo dzik. Hej, kowboju, nie gadaj. Krówki chcą spać.